Esẹ mẹ gbe ini mẹ, ma nọ me yere owha. Mẹ be rehọ uve na rọ lọ iniọvo mai gbe esẹ mai gbe ini mai nọ e be ria kẹlẹ obe Ethẹ kpobi, nọ wha mu eware ri ekoko fihọ, keme ekpanọ ma be ruẹ eware na, owe nọ ọ bi lu emejọ ọ be nyaze. Nọ obe Ethẹ Ase oye mẹ rọ na, and ekpo uve na vo mẹ evao obonẹ obọnana họ, ano ame na o bi bu ze kẹdẹ kẹdẹ. So wha ere ẹwho Isoko kpobi nọ e be ria kẹlẹ ame na, nọ ame na re ku evao ukpe ugbo na, wha mu eware ri ekoko fihọ. Wha here nọ ame ku ẹwho ri nọ o ta re wha te kwa ha. Wha ruẹ eware ri fihọ re nọ ame na be nyaze na, re wha nya ikoko fihọ oria nọ egọmeti ọ ruẹ fihọ kẹ owhai. Obe Isoko North, evao obo ore ẹwho mai evao obe Isoko bi, a ruẹ Alaka Grammar School nọ ọ ro obo ozọ fihọ rọ kẹ ahwo na kpobi nọ a ti koko fihọ. And egọmeti ọ ruẹ oma fihọ nọ ọ te rẹro ro te ahwo kpobi ibọke nọ ame na ọ te rọ kpọ zie. Nọ ma be lẹ na, ma lẹ, re ma koko oma mi fihọ, re owe na te bi, ekpanọ owe na be nyaze na, ma here nọ o ku ore ẹwho mi nọ o ta re ma te mu ẹdẹ hẹ. Ma nọ me bi yere owhai, me bi yere owhai, me bi yere owhai, whai kidododo, whai kidododo. Ohwo ọvo ọ rẹ sa nọ Ọghẹnẹ, ọ nọ họ. Wha do.